Nogo go thuna ang mangkai mana angkai leptin khanya hingka hingka bokha ba nogo thui tongkha hingka thumani pore hingka ang leptin no thangpuru hingka na bono nogo habui boi kalang thangka abumani pore khana ang phaiga leptin khai phaima pore kha ang khorang khana phaima pore kha borok gonai borok khapurmai nok nong pore bono boi thangka কয়টা দিকে উনাই মো 12টা বখেতা মো থুইতা তং মানে বখাই মকরে lai tongo hingka bokuno saini ano simi sawo nang thani leptin no nokga no leptin khlai leptin jaga ta thani hine ano saw hingka ang leptin ro thalia nokga no na leptin khlai mani hingka ang khorang khanai rikha তামো বদিকে খরাং খানা কা gung rok tongo hingka ang imang rogo bo ungu atai hine adino bo imang no khna hine ang khapron phaipur ka bona ang kalai jak man thaiga apur ka বরফ গানো খা borok gonai rok borok khapur bi thangman সিসিনি বরফ ন ang borok no sini borok